Hello, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Hnub no ces kuv lub tshuaj tiv thaiv tshav ntuj kub ua tau lawm. Nej coob leej ntau tus noog hais tias puas tau yuav laib na yom. Hnub no kuv tab tom tuaj rau nws npaum li xav uas phaj lis kuv lub xim khab. Tam sim no kuv muab sim rau kuv nej saib tes. Kuv qhia rau nej hais tias kuv lub tais tshuaj no nws muaj yog 30 gram tshuaj nyob rau hauv, thiab kuv cov nab tshuaj no koj siv me me xwb nws yeej pleev tau ntau ntau rau koj lub ntsej muag lawm ces nws yuav ceeb siv heev na. Ces leej twg nej thiaj xav tau no ces maj maj na, lub caij no caij ntuj kub caij ntuj sov lawm. Yog hais tias leej twg tsis xav kom lub ntsej muag txoom sai thiab lub ntsej muag dub hiav sai no ces kav tsij pleev tshuaj tiv thaiv tshav kub. Txhob cia thaum koj lub ntsej muag twb ib ntsej muag hiav zoo li kuv koj mam li xav txog thaij tiv thaiv tshav ntuj kub ces nws lig lig lawm na. Kuv qhia rau nej tias kuv lub neej tiam no ib sim neej kuv tsis kheev xav txog hais tias kuv yuav siv tshuaj tiv thaiv tshav kub no yom. Ces hnub no kuv lub ntsej muag twb hiav tas lawm, lawv kuv mus kham ces pab xis hais tias yog tim kuv tsis tham tshuaj tiv thaiv tshav kub os. Ces yog li ntawd kuv qhia rau nej tias peb cov niam tsev tsis hais niam tsev txiv tsev na, lub tshuaj tiv thaiv tshav kub nws cheem tsum heev rau peb txhua leej txhua tus lub ntsej muag. Yog li ntawd peb tsum tau pleev lub tshuaj tiv thaiv tshav ntuj kub no thiab. Kuv qhia rau nej hais tias kuv lub tshuaj tiv thaiv tshav ntuj kub no nws tsis yog tiv thaiv tshav ntuj kub rau koj xwb, nws tseem pab rau koj lub ntsej muag mos mos thiab. Tsis tas li ntawd tiv dej tiv hws rau koj thiab, nws pab nplas hloos thiab pab kom koj pleev koj lub ntsej muag dawb dawb mos mos thiab na. Ces yog tias koj yog tus tib neeg koj tsis muaj khwb dim ntau ces koj pleev lub no xwb, koj cia li pleev qhov ncauj qhov muag ces koj yeej zoo nkauj txaus lawm na yom. Ces lub tau tiag tiag los nws yuav zoo li no na, tais sab hauv ces nws yuav zoo raws li qhov nej pom na. Ces leej twg xav tau no npaj siab khov kho na, nyob rau sab Nyab Laj teb leej twg xav tau ces de li kuv fab kem chống nắng kèm số điện thoại xwb os. Ho nej cov nyob rau sab Nplog teb xav tau no ces hu rau kuv tus npawb xov tooj yog 02052504085. Qhia rau nej hais tias yuav txog lub npus ntov dej lawm, peb yuav mus ntov dej yuav mus tiv tshav kub na. Nej nco ntsoov hais tias txawm nruab hnub hmo ntuj los tsuas yog tus muaj tus duab tshav ci thiab nej kov xov tooj ces nej lub ntsej muag yeej yuav hiav yuav dub. Yog li ntawd nej tsis xav kom nej lub ntsej muag dub doog hiav ces nej yuav tsum tau pleev lub tshuaj tiv thaiv tshav kub no, nws yog ib yam cheem tsum heev tshaj plaws rau peb cov tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no na yom. Tsuas yog muaj tus duab tshav ci, txawm tias ib hmos kiag los koj twb tseem muaj tej teeb ci thiab muaj koj lub xov tooj ci lawm koj lub ntsej muag yuav piam qees na. Yog li ntawd koj xam maj siv nruab hnub hmo ntuj tau. Kuv lub tshuaj tiv thaiv tshav ntuj kub no ces nws pab tiv thaiv tshav ntuj kub yog 6 xuab moos rau koj. Tom qab 6 xuab moos lawm yog koj xav rov qab tham ntxiv los yeej laib na. Ces kuv qhia rau nej hais tias kuv lub no ntub dej los nws yeej tsis mus pleev tau zoo zoo nkauj mos mos ci ci. Tam sim no kuv tseem tab tom npaj xa los mus rau teb chaws Nplog na yom. Ces yog leej twg nyob rau teb chaws Nyab Laj na ces nco ntsoov de lawm kuv fab kem chống nắng kèm số điện thoại na. Nej cov uas nyob rau sab Nplog teb los nco ntsoov hu rau kuv tus npawb WhatsApp 02052504085. Cov uas nyob rau sab Amelikas teb ces nej hu rau niam laus Seev, nws tus Facebook tias Seev Lis na, Seev Thoj no. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus, vam tias nej yuav tau siv kuv lub tshuaj no na yom. Ua tsaug ntau ntau na.